You have 4 coins in a bag. 3 of them are unfair in that they have a 45% chance of coming up tails when flipped. The rest are fair coins. You randomly choose one coin from the bag and flip it 4 times. What is the percent probability of getting 4 heads? Apha ke siyabuzwa ukuba ithi na i-probability yokufumana intoni ii-heads ezine. Sixelelwe into yokubana ngaba sinee-coins ezine ebhegini, ezintathu zazo zii-coins zobuqhinga, apho une-45% kuphela yofumana i-tail, uze ke ngoku ube ne-55% yokufumana ii-heads. Kodwa enye i-coin eyi-1 yona sixelelwe into yoba yi-coin efair, ngamanye amagama yi-coin yesiqhelo. Ngoku ke ngoku sizothi ufaka isandla kule bhegi yakho. Kule bhegi yakho unganeziphumo ezibini, ungafumana i-fair coin okanye ufumane i-unfair coin. Amathuba okufumana i-unfair coin ngu-3/4 ngoba zintathu ezi unfair coins kwii-coins ezine. Ze ke ngoku ukufumana i-coin yesiqhelo, i-coin engeyiyo eyobuqhophololo, amathuba okuyifumana linye kumathuba amangaphi? Amane. Into ethetha ukuthi une-probability engu-1/4 ukufumana intoni? I-coin okanye imali eyingqekembe yesiqhelo. Ke ngoku sithi ke ngoku sixelelwe into yokubana ngaba apha kwezi unfair coins zethu amathuba okufumana i-tail okanye utailor ngu-45%. Amathuba okufumana i-tail ngu-45%. Uze ke ngoku amathuba okufumana intoni? I-head sesiyazi ukuba ngu-55, ngoba ii-probabilities zethu kaloku zokufumana i-unfair coin ngu-100%. So ngoku ithi ke loo nto u-100% uthabathe u-45 ufumana u-55 ongamathuba okufumana intoni? I-heads kwintoni? Kwi-unfair coin okanye kwi-coin yobuqhophololo. Siyayazi ke xa kuthethwa nge-coin yesiqhelo, amathuba okufumana i-head ngu-50% ayalingana namathuba okufumana intoni? I-tail gxebe nekufumana ewe i-tail nayo ngu-50%. Ithi ke loo nto 50% heads ne-50% tails. Ke ngoku uyasibuza umbuzo wethu ukuba mangaphi amathuba okufumana ii-heads ezine phi xa uthe wafaka isandla sakho kule bag. Kuqala siyabona ukubana ngaba ubana amathuba okufumana ii-heads given that ufumene i-unfair coin kubani? Ngula 55%. Kodwa ke into esiyifunayo thina ngamathuba okufumana intoni? Ii-heads futhi xa ufumane intoni? I-unfair coin. Ithi ke loo nto uzophindaphinda u-55% wakho kane ibe ngamathuba okufumana ntoni? Ii-heads zakho. U-55% umphindaphinde ngomnye u-55%, umphindaphinde ngomnye u-55%, umphindaphinde ngomnye u-55%. Uze ke ngoku uzumphinda loo nto yonke uyiphindaphinde ngabani? Ngo-3/4. Yonke laa nto uyiphindaphinde ngo-3/4 ngoba ufuna amathuba okufumana i-unfair coin futhi ufumane nantoni? Nee-heads ezine. Ithi ke loo nto sizowuthatha laa 0.55 umnyusele okanye umse kwipower ka-4 uphindaphinde ngo-3/4. Yonke loo nto ke ngoku itsho sizobuya siyibale ekhalkhulayitheni mva. Ze ke ngoku enye into efuneke siyazile nalapha, andithi sisazi nje ngoku i-probability yokufumana intoni? Into ngoku lo 50% umphindaphinde ngomnye 50% umphindaphinde ngomnye 50% umphindaphinde ngomnye 50% ukunika nje amathuba okufumana intoni? Ii-heads xa kutheni ufumene i-fair coin. Kodwa thina into esiyifunayo siyayazi, sifuna amathuba okanye i-probability yokufumana intoni? Ii-heads given xebe futhi ufumane intoni? I-fair coin. I-probability ye-fair coin and i-probability yantoni? Ye-heads ezine. Ithi ke loo nto sawuthatha u-0.5 futhi simnyusele ku-4 simphindaphinde ngo-1/4. Ithi ke xa sesiyicofa ekhalkhulayitheni ke ngolaa nto ipha phezulu u-3/4 umphindaphinde ngabani? Ngo-0.55 onyuselwe kubani? 3/4 umphindaphinde ngo-0.55, 0.55 siyifake phi kwizibiyeli zethu okanye kwizigweqe zethu 0.55 uthi raise to 4 okanye ngamanye amagama. Uthi power of 4, uyabona ukuba ufumana u-0,68 so ntontontonton. Sawubuya siyibhale mvakele, masibe siyibeka ecaleni ikhalkhuletha yethu, phofu masingabi sayicima. Sisele ke ngoku sibale emveni koba sifumene lena impendulo, sisele sibale nalana ilandelayo u-1 over 4 umphindaphinde ngabani? Ngo-0,54 gxebe 0,5 raised to bani? 4. Uya uzotsho ufumane kabani? Utsho ufumane u-0,15, 0,01525. Kodwa ke into esizoyenza ke, uyayazi ukuba ngaba bekuthiwe kufunwa nje i-probability yokufumana ii-heads ezine, into ethetha ukuthi akukhathaliseki noba siyifumene kwi-unfair coin okanye kwi-fair coin. Ithi ke loo nto funeke sizidibanisile intoni? Ii-probabilities zethu zombini eziyana zipha phezulu nalapha nalena ilapha ezantsi, ngoba sifuna i-probability yokufumana ii-coins ezine jikelele xa uthe wafaka isandla sakho phi? Kule ngxowa. Ithini ke loo nto? Sizodibanisa laa 3 over 4 ophindaphinde ngo-0,55 raised to 4, simdibanise nala 1 over 4 ophindaphinde ngo-0,4 raised to 4. Ithi ke loo nto xa sesiyibhala, masiyibhale phantsi, siyiqalele futhi apha ekhalkhuleteni yethu, ungazubhideka. Sizothi u-0,015625 plus umdibanise nalaa nto ibiphuma phaa phezulu u-0,68629 629, sithi siyirounde off sithi 6297, sithi equal to 6297. Sibe sesiphuma ke ngoku nempendulo yethu engubani? Engu-0,08425. Xa sithe saround offa, siphume nempendulo yethu engu-0,0825. Sithe kaloku khumbula besino-0,686296 gxebe, sithi round off simenze u-7 la 6, ze ke ngoku apha ezantsi sano-0,015625. Sithi ke ngoku ezi zinto zimbini xa sizidibanisa, sitsho sifumane bani? Laa nto iphaa phezulu siyidibanise nalapha lena ilapha ezantsi, ngoba sifuna i-probability yokufumana intoni? Ii-heads zonke eziphi? Ezilapha kule ngxowa, akukhathaliseki noba yi-unfair coin okanye yintoni? Yi-fair coin. Sithi ke xa sesiyifumana loo nto, sifumane u-0,08425 olingana nabani? Xa simsa kwi-percentage, u-0,08425 uyalingana no-8,425%. Sithi simrounde off ke to the nearest 100 okanye simsondeze ekhulwini, sitsho sibe no-0,8,43%. Ithi ke ngoku leyo yi-probability, siyayibona incinci kakhulu i-probability yokufumana intoni? Ii-heads xa uthe wafaka isandla sakho kule bag. Kodwa ke ibizoba ncinci kakhulu ukubana ngaba besinentoni? Besine-fair coins zodwa. Ngenxa yento yokubana ngaba siyabona uba sincedwe yile nto, eli nani linyuswe ngulabani? Ngulaa 55% kabani wofumana ii-heads kunantoni? Kunee-tails. Yiyo ke le nto lithande uthini? Ukunyuka kancinci inani lethu. Enkosi.